In jofch tamchan spáintilh Conas nóircheartar banc ghoid osú gom bhalamoig aondaine tá ag fiochan seo ón na darúdaí a dunim sé agus tásúil gom nach bheith sibh isteach sna triblódaí cíanna a bhí gomsa agus mé ag ghoid mo chiad a banc. An géadil síos catú de bheasca chuirt sa cárchlós agus son catú an drill seo aimsiú ón mála son. Nis siúl timp an cárchlós catú mitíní gorma chathmh agus guna bheith gut an tam ar fad a sé thar bheith táchtach bhfuil guna gut. Nis catú glas an cúldairs fioga. Dogann sé seo cuidbheith ama mar sin má ha aon deile le planála agat inis an tam mar tréis sé seo beag bhí fion i golóir ón slí a bhíam sé ag a gcuid. Wink. Deir hiorthall a sé oscailte. Tá mí tréis siúlasteach an cúldairs mar sin tháináid fómh golóir sa. Nis sé seo síomh an taiscid áin agus mí chun fiochan timpeall agus cíimiid chun osclóimiid seo. Ok, ha dtíine tréis mar eiscint mar sin ciaúil catú dhéanam ná lábhach catú na chaoindeanna lábhach. Is scumalam má hana dtíine sa saanta an bhud is táchtaí ná na chaoindeanna a bharú den cinnte gohfuil chaoindeanna marmh solar chuireann tú an drill síos. Inis gohfuil chaoindeanna marmh againn sfeilinn an drill thoclú suas is sa. Tugann sé seo cuid a bheith ama le déanamh catú fnacht go bhfuil sé seo díanta ciad fan ciad go dtí go bheith dul bhín ciad céim eile. Is beag na pólíní na chaoináit agus téis tamil beag an méid sam ann go bhfuil sé chun tú a lábhach agus tít tú síos ach má chuirde maith agat. Tugann siad tá suas agus beidir bhfuil an dara seans agat marachtant agus go dóhhaid go dtíon ciad céim eile. Tá sé feachta go díadach som ach tréis tamil bhí an numca gordaí ann ar fad fáin na chaoindeanna bás agus mar seo nóircheartid banc a ghoid de réir cad a scoilge a súlagam go muintir a tanmh as an fís seo slán go fóil.